Aijjar ei video mazé giyói de háilla 10 tarík Októbar lóti bicí bái ende WhatsApp mazé fusár goródde, Nur Kamal bái, Malaysiar mazé bóle fura lockdown kúli di félaiye, state travel gorí faribólla, state border cross gorí faribólla bóle allow gorí diye, yián sóiyi né? Ar sóiyi ódde óile añára UN or mazé zai faijjum né hoiyóre sual goródde, tarár sualor juab fán dibolla saiyum añí. Yá baade ekkán motor hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor adoror Rohingya bái boináin? Acá gorí de onora beggún gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja 11 tarík Októbar 2021, onorar muúntu añí ze hotagún loi házir óiyi, iín óilde foila cúrur mazé añí ekkán motor hóbor, zedún Nur Kamal 360 channel or viewers ókkol asó, ar around the world or mazé zedún ar Rohingya bái boináin asé, beggúnor hañsé zanaibálla sair, yián óilde ekkán ocántir hóbor. Añárar ziba Arkan Times or Jafor Arkani bái accíl, iba aijja 11 tarík Októbar 2021 ot iba entekal goijjé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allaye báiyoré jonnot nosib gorouk. Ar híbar family re bordac gorí faribólla Allah toufik douk. Añára beggúne dua goijjó. Jafor Arkani bái koumolla bicí hékmot goijjíl de endilla manúic, koumolla bicí dorot accíl, koumolla bicí ador accíl, koumolla bicí sinta fikir goittó de héndilla manúic. Aijja añárar de tuáñr mazottún Allar mazé, Allar hókume Allar hañsé zagói foijjé. Beggún Allar fáisala. Hoitóba aijja onorar muúntu hotá hoir, háilla no tákit fari, 1 gónta baade no tákit fari, 1 minitor baade no tákit fari. Beggún uore Allar fáisala. Añí zaiyum, tuñí zaiba goi. Tuáñr family zaiboi, añár family zaiboi. Yián hono misá no. Toi añára beggúne Jafor Arkani báiyolla dua goijjum, Allah ibare jonnotor mazé zaga douk. Ar ibar family re bordac gorí faribólla Allah ibar family re toufik douk. Ar ekkán ziyán Malaysiar mazé giyói de háilla 10 tarík Októbar mazé announce goijjé, 11 tarík lóti ore Malaysiar mazé ek state ottún arek state or mazé manúic aza gorí faribó héndilla buli hoiyóre ekkán announce goijjé, onora bout kiyé fúinno de asé. Toi yiánor mazé ar Rohingya bái ende añáttun sual ókkol goródde, Nur Kamal bái, ya añára zodi se state border cross gorí fari hoódde óile, sorkarottún allow goijjé hoódde óile, añár de UN card mori giyé de bicí deri ór, añí UN ot zai faijjum né? Ar kiyé sual gorí aiyér de, fusár gorí aiyér de, mocuwara saá diribo. Añáttun fua uggúa 1 bosóijja, 1.5 bosóijja ói giyói, card no faijjó, UN ot zai faijjum né? Ek ekzone ek ek dhoilla problem loiyóre sual ókkol goródde asé. Mani, dil buz dibolla wa, zai faijjum né no faijjum, Nur Kamal bái hoi faribó holla nan, yó to zana táibo holla. Toi yiánor mazé añí personally hoizonoré juab di de hondilla buli hoilé, mor bái ain, UNHCR ottún giyói de macor 29 taríkka ekkán news announce goijjé de yián óiye de. Yiánor mazé hoiyé de ki, añára Kuala Lumpur area r mazé ziín manúic asé, ziín officially hañsé area, ziínottún oinno ekkán state ottún ano foribó de endilla manúic, itarare añára appointment diya cúru goijjí. Card bodola forouk, oinno hono case or babote dhaka forouk, itarare añára appointment diya, call gora, contact gora cúru goijjí. Kintu oinno state ot asé de hítarare aijjó cúru no gorí, hítarare yó call gorí appointment diya, UNHCR or mazé aibólla, dhakibólla, call gora, iín ot añára cúru goijjum zeéñtte state ekkánottu arekkánot zai faribólla sorkaror torfóttun allow goríbo, ejazot dibo, héeñtte añára yó oinno state or maincóre yó appointment diya dhaka UN ot aibólla hoówa añára cúru goijjum, ítarar UN hoilé. Yián óilde last UNHCR or announcement, ítarar website or mazé golile tuáñra dekíba, beggúnor mobile or mazé message accíl, message yiánor link ot siba maille mattor direct website ot zaile yián dahá. Toi aijjó arekkán announcement endilla no gorí de ki, state border kúli diye, tuáñra aiyó, state cross gorí faribá, ekkánottu ekkánot zai faribá, tuáñra agor dóilla gorí ore aiyó en hoódde hotá ibá aijjó hono UN ottún no hoó. Añára arekkán noiya gorí ore ítara elannama nelai diya foijjonto hoóde hoóde tuáñttún entezar gora foribó, tuáñre call gorí appointment dibolla, UN ot dhaki zaite hoóbolla. Noóile onnanolla entezar gora foribó, zotodin foijjonto tará arekkán elan no goré, agor dóilla manúic ai faribá en hoiyóre elan no goré, hénnanolla wait gora foribó. Ar noóile tuáñre call gorí appointment diya, hénnanolla wait gora foribó, entezar gora foribó. Kiyólla, ítara last ziyán announcement goijjé, elan goijjé, yián mazé hoiyé de ki, Añára oinno state or maincóre yó zodi dhaka cúru goríyum, zeéñtte border kúli dibo, aza goríbolla, state cross goríbolla, sorkaror torfóttu allow goríbo, héñtte añára yó zodi oinno state or maincóre yó, oinno oinno zagar maincóre yó call gorí dhaka cúru goríyum. Éilla hoiyé de ekkán last hotá hoi félai dibo. Étolla aijjó foijjonto añár ziyán mocuwara onorar hañsé zai no faribá. Aijjó foijjonto mon zakká agor dóilla UN or mazé card bódolite zai no faribá, fuar babote zai no faribá, bouwor babote zai no faribá, kiyólla? Ítara hoiyé de añára oinno oinno zagar maincóre yó call gorí zodi appointment diyum, héilla hoiyé de yián or mazé. Ar noóile arekka de elan gorí di fán, arekka de hóbor hoói di fán, agor dóilla manúic aiyó, aái faribá, hoódde hotá endanólla entezar gorá foribó añáráttu. Mui yián hoóbolla somodduwa onora bout kiyé Pinangottún, Batuasottún, Malakattún, Kuantanottún, Teranganottún, durottún durottún UN or mazé zaiba. State border kúli diye, state ekkánottú ekkáno zai fara de, íba kúli diye sorkaror torfóttu, añára zai ena card bodoli loi giyói, fualla card ani goi. Héen hoiyóre de mor bái boinain bout durottún gari bára hóros goríyore, bout ki asé de direct gari reserve goríyore aijjé goi. Te hoódde óile abar zodi se gate ottú duñrai de, tuáñre hon aite hoiyán hoiyóre zodi se duñrai de, tuáñr ze ek din dui dinor tuáñr ham ó goli zaibo, tuáñr tiañ hoiyé hóros ói giyói, beggúlattú muckil. Ar UN ot za uggúa family loi za forer hoódde óile hodún duk, onora hoi faro. Te hoódde óile duk ín beggún fanir loi bái zaibo. Etolla hoódde entezar goró, arekka da UN ottú hóbor ne, elan nelai de fán, ar tuáñre noóile call gore fán. E diyan jinísolla entezar goró. Ar de hoódde no, ítara elan namaiya nelai no de, ek haza maincé zaiyóre card bodoli aner, ek haza maincé zaiyóre hawde zaile firai no der, hoódde óile tuñí héñtte maincóttu fúniyóre sóiyi sóiyi manúic zaiyóre éilla faida faiyén hoódde óile toi tuñí héñtte zai faribá. Yián añár ekkán mocuwara, ar yián hono faisala no, ar hono UN ottú hoibolla hoiyé de héen no. Mane añár torfóttu yián añár ekkán mocuwara, ar yián ze, kiyólla buli hoilé, last zeén announcement nelaiye, héen foriyóre añí onoráre video gorí, onoráre buzailam de asé, etolla hoiddúa. Toi yá arekka da onoráre húciyari goittó mone hoór mor báiyain. Accá, Malaysiar mazé ehón lockdown kúli di félaiye, aza gorí faijjum, yián hoódde jinis yián, cúdu jinis yián matát rakíle noóibo. Aza gorí faijjum, lockdown kúli diye cúdu yián matát rakíyore góttu neeli kekka zaile noóibo. Yián kiyólla rakíba de ki, Malaysiar hókumottú yián hoiyé de ki, SOP follow gorá foribó. SOP follow gorá foribó, coronavirusor zibá pandemicor zibá ki asé, SOP asé, SOP re follow gorá foribó, mask fiñdá foribó, gathering no gorá foribó, yar bade hand sanitize gorá foribó, ódode duan dana goilté scan gorá foribó, body temperature mafa foribó, SOP must follow SOP. Tuñí state border cross gorí failleyó tuñí agor dóilla gathering gorí no faribá. But tuñí nizore nize e biyaramottún basibólla, tuáñre basaibólla, tuáñr somajore basaibólla, tuáñr areare basaibólla, tuáñttún follow gorí za foribó. Ar eén no de ki state border kúli diye añára e zagattú o zagat family loiyóre beraitó zaiyum, gúitto zaiyum, en goijjum ín no. Ibá kúli diye de mojburi, maincóttu beci mojburi ói giyé de, manúic beci betalot fori giyé de ki, maincór sipuare bon ói zargói, yar bade beci zoruri maincóttu hame aza fora de asé, kintu maincó beci dukkót asé. Hín beggún kiyal gorí ore, hín beggún ore bafi ore, SOP follow goríba, ar fote gañçe yiáno kiyal raká foribó de ki, age road block accíl, rasta ibár mazé block asé né naki nai, maincóttu fusár gorí bade zaiba. Lockdown kúli diye block uçí giyé, online hoiyóre zaiba, ódode tuáñre motorcycle loi zaiba, gari loi zaiba, ódode tiya garai. Bout dhoilla hotá óit fare, zoribana gorit fare, bout kessú óit fare. So, iín beggúnor uore kiyal rakí ore añára bodnam no fán gorí soliyum. Acá gorí de onoráre ziín hobolla accílam ín buzí faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.